Yuav kom nrad zaub nyuj pub yuav cov me naj ne. Nws ua yim sij yog yawm txoob tse tus tub ntxawg, nws twb yug tau muaj ntxaib ib leeg tub, hu ua Pog no yog tus txaib yog tus tub yog tus no los no mas nws twb yug tau peb tsib leej tub pom no, ib hom twb muaj cuaj theej, muaj cuaj theej cuaj yig, twb ib hom muaj puj muaj nyuag no mas hom no yawm thiaj tsis nyob lawm phom ntxuv tab sis mas hom no tseem tshuav kuv pug tseem nrug peb nyob cas hom no cov yawg li Vaj Tse mas ib xyoos xyoo peb twb yog los nti Vaj Tse, txug lub sij ceeb ob hlis peb hlis twb peb twb yog los li Vaj Tse thaum twg twb tsis tseeb puas faab. Tsis yog, yog los puab ib yog tsis muaj tub yuav ua koj los. Yog no kaj. Txhob rhawv txhum lawv lub no. Lub no niam tais kub mas, yog niam tais. Tej ko ua txog siab tas yuav rhais peb hnub tej ko li ho. Lub no tias lub na. Koj nyob twg mas cov yawm ne? Koj nyob tau mas. Hauv tau poob lawm. Tau poob lawm. Hauv tau tib lawm yom. Twb tsis nyiam nas xis tej li na has cov yawm na. Ua npe ua nas xis. Tus nteb tej no paub ne. Tuaj no kuv txog no pom nej los vaj tsev has tseem muaj zoo ntag, kuv tias no tseem muab siab ua yov zoo na na. Peb tib tuaj thaij tuam txhij seb tuam txhij zoo los. Yog nej tuaj na yog kuv tias txog no tseem xav ntuas txog ntuas no kuv tias kuv hais tias no ces ho ib nyuag siab na nej tuaj txog no tuam txhij thiaj zoo lawm. Yog tiag hos. Ua li no, ua li. Ua kuv tsis pum ntuj na. Ces nws mus tod, ces nws mus txhob saib tod, ces nws mus tod, ces nws mus peb ti ntawd.